Hai semuanya, jumpa lagi nih bersama Praktis Simple. Nah, di video kali ini kita akan membuat kereta mainan bertenaga angin. Aku membuatnya dari kotak bekas minuman kemasan. Ini juga ada di pembelajaran tematik untuk tugas sekolah kalian, tema 9, kelas 4 SD. Oke, langsung aja kita ke cara membuatnya. Di sini aku sudah menyiapkan alat dan bahannya. Pertama yaitu kotak minuman kemasan, kemudian kertas untuk menghiasnya, ada juga gunting, tutup botol bekas, sedotan, ini satu lagi lidi, dan juga lem. Di sini aku memakai lem tembak ya teman-teman, biar cepat kering. Untuk cara membuatnya, pertama kita potong dulu sedotannya, kira-kira seukuran lebar minuman kemasan. Lalu kita tempelkan dengan menggunakan lem tembak. Selain lem tembak, kamu juga bisa menggunakan lem lainnya, misalnya lem fog, atau bisa juga memakai lem kertas. Hanya saja di sini aku memakai lem tembak karena lebih kuat dan lebih cepat kering. Kemudian tutup botol bekas. Di sini aku sudah membuat lubang kecil di tengahnya. Ini kita tempelkan sebagai rodanya ya. Seperti ini teman-teman cara memasang rodanya. Kita pasang rodanya dengan menggunakan lidi. Agar lebih kuat dan tidak mudah lepas, aku menambahkan lem tembak. Nah, sudah jadi seperti ini. Nah, kereta mainannya sudah hampir jadi nih teman-teman. Sekarang tinggal kita hias dengan menggunakan kertas warna. Pertama, kita akan membuat tempat atau ruangan untuk masinisnya. Nah, ruangan masinisnya sudah jadi. Sekarang kita buat cerobong asap. Kita potong dulu kertasnya, kemudian kita gulung, lalu nanti kita tempelkan di depan.
Nah, sudah jadi seperti ini nih teman-teman. Sekarang kita buat gambar untuk jendelanya. Di sini aku memakai spidol ya teman-teman menggambarnya. Selain memakai spidol, kalian juga bisa menempelkannya dengan kertas warna lain. Nah, kereta mainannya sudah jadi nih teman-teman. Gimana menurut kalian? Gampang kan membuatnya? Oke teman-teman, kalau gitu sampai di sini dulu ya video kita. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa dukung terus channel Praktis Simple. Terima kasih teman-teman.